Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama saya Babe Dul, bocah Betawi Kampung Rawa Bebek. Bapak, Ibu, Abang, Po, teman-teman semua. Dalam kesempatan kali ini saya akan coba jelasin dua kosakata bahasa Betawi yang mana penggunaannya ini sering ketukar atau juga bisa kita katakan sering keliru. Nah, kata apa itu? Ada yang tahu, Bapak, Ibu, Abang, Po, teman-teman semua? Ada yang tahu? Oke, dua kata itu adalah nyarap sama mindo. Nih Bang, Po, saya kasih tahu. Nyarap sama mindo itu emang kalau kita artikan artinya sama, sama-sama makan. Cuman kalau kita lebih dalemin lagi, ini dua kata ini artinya lain, Bang, Po. Emang dia sama-sama makan, cuman penggunaannya itu lain. Ya kayak nyarap. Nyarap itu adalah emang artinya makan, cuman lebih spesifik bisa diartikan makan pagi atau bahasa Indonesianya sarapan. Nah, itu nyarap. Nyarap jadi artinya arti luasnya sarapan, sarapan. Kalau udah sarapan pasti pagi kan. Nah, itu. Jadi kalau pagi-pagi gunainnya kata mindo agak tepat. Salah. Awas nih ya, awas jangan keliru. Oke, jelas. Yang kedua mindo. Nah, mindo juga artinya kayak sama makan. Cuman mindo itu lebih spesifik digunakan bakal makan di mana kondisi perut kita kagak lapar. Lebih ke gampangnya dah. Mindo itu kita artikan makan malam-malam. Ya, di atas jam 9 tuh. Kalau bapak ibu abang ponya makan di atas jam 9 malam, itu artinya mindo. Ya, awas jangan ketukar. Nyarap itu sarapan pagi. Nah, mindo itu makan malam. Makan di atas jam 9. Kayak kita contoh kalau bisa tidur, perut lapar, nah mindo dulu angguran. Kalau perut lapar mah kan boro-boro bisa tidur. Kita ngerasain perut aja gak? Ya, mendusin juga kita mendusin malam-malam jam 2 nih. Perut tanding kerucukan banget, lapar. Nah, kita mindo angguran. Ya. Jelas, Bapak Ibu Abang teman-teman semua. Jadi nyarap sama mindo itu lain. Awas, jangan keliru ya. Ini sepele, cuman ini penting karena kalau kita biarin aja nanti generasi-generasi yang selanjutnya bisa keliru. Ya. Oke.